Qırımda köydeşler körüşüvleri mevsimi devam ete ve bugün bizim çekim taqımımız Sudaqnıñ Vorun köyünde köydeşler körüşüvlerine keldi. Adet üzre vorunlılar menim artımda turğan eskiden qalğan caminiñ binası yanında toplaşalar. Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Menim yanımda İbraim ağa er sene Vorunda köydeşler körüşüvini keçire. Endi qaç adam toplandı, siz ayttıñız başından? Bilesiz, şimdi sayısı da yoq. Pek çoq adam, bir saat ögne 211 adam edi, onıñ içine bir 30-40 dane bir bala bar edi, küçük balalar. Adamlar pek meraqlanıylar, kendi tamırlarını pek meraqlanı, tamırlarınen meraqlanıylar ve ve kelmeye aşıqıylar, isteyler ve kelecekler inşallah. Vorun, Arpat, Şilen, olar bu köyler pek qadimiy, çünki manası ne, bir kimse bilmey, arhivlerde yoq. Ne içün yoq? Çünki izleri o qadar derin ki, o qadar derin ki izleri, onı bir kimse, bir kimse tapıp olmay. Vorunda sürgünlikten evel qırımtatarlar mında yaşadılar, nenen oğraştılar? Ayvancılıq, birinci, ekinci, yüzümlük, yüzümlük, yüzüm bağları çoq edi. Soñ tütün, tütün aranları, tütünler, pek yahşı tütünler bar edi. Vorun körüşüviniñ adetlerinden biri, balalar içün ve balalar arasında mına böyle şeñ yarışmalar keçirmege. Bizler mında kelemiz, bir-birimiznen tanışıp, bir-birimiznen körüşip, dualar etip qaytamız. Keçmişlerni bizler añamız, olar kökten baqalar, sağ oluñız bizge aytalar. Keliniz, çoqça olıp keleyik, bir qoranta olayıq. Köydeşler körüşüvlerinde qartlarımıznıñ hatırlavları eñ qıymetli ve, elbette, olardan biz bilgi alamız ve olarnıñ hatırlavlarını diñleymiz meraqnen. Selâm aleyküm, adıñız? Adıñız? Feride. Dülberova Feride. Siz bu köyde doğdıñız, e? Borunda doğdıñız. Borunda doğdım, amma üç yaşında edim daa. Ana-babamız ne aytır, yoqluğınen bir sürü balanen çıqtılar, alıp Urala tüştiler. Ne yapacaqsıñ, episimiz şek, beş, altı bala alıp qayttılar Urala, töktüler bir barağınıñ içine, aç, bir suvuq, sıcaq şey yoq, çırlaq-çıplaq işte öyle bayağı yıl yaşadıq. Soldat keldi, qapımıznı başladı dögmeye, tak-tak-tak-tak, kadeciğim üç yaşında edi. Men dört yaşında edim. Küçük kadeciğim de qundaqta edi. Qartanam 75 yaşında edi. Qurannı aldı, boynuna keçirdi, duvalarnı aldı, qoltuğına aldı. Kadeciğimni aldı qucağına. Anam da bizi tuttı ellerimizden. E, çıqtıq, qızım. Evimizniñ, evimiz o yanda edi. Evimizniñ ögü eki dene çuça bar edi, çuça, tut. Birisi beyaz tut edi, birisi beyaznen qırmızılı edi. Kedigimiz yılı bayağı keçen soñ, tayfa taqım kedik, aqayım sağ edi, rametli. Kelsek, onda çuçalar uje yoq. Caminiñ artında evleri bar edi. Da. Evleri hırlı. Onda em babamın evi var edi, em de eki emcemin evleri var edi. Cami minaretni yıqtırdılar, körmeyik, körüsiñiz, körmeysiñiz. Cami şimdi klub. Da, yazıqlar olsun, ne içün o klub şimdi? Çünki bu köyde bizim Vatanımıza, Vorun köyüne birisi yaşamay. Yaşasa bir eki. Semya, eki qoranta yaşay. Babam köçti, bundan 32-nci senesi açlıq vaqtı oldı, o vaqıtta köçip işte Nijnegorod tarafa, biz anda qardaşımnen ekimiz anda doğdıq, 38-niñ balası, altı yaşına Nijnegorod, Seyitler eski adı, ondan Özbekistanğa çıqtı. Çaresi olduq o qadar, keleyik, starayıq, balalara da söyleyik, baba-dedelerimizden, qartanalarımız bunda gömülmiş, qartdedelerimiz. Babam bu tarafta otur edi, amma bilmeyik da, bilmeyik. Evleri mında edi, e? E, a bu magazin babamnıñ habesi edi. Tütün ayvanı bar edi abrede. Râdom s magazinom biz qaçıncı yıl otdıhat etmege kelgende kelgen edik, o vaqıtte daa tütünlar bar edi, tizilmiş, tizilmiş tütünlar bar edi. Ya babañız qayttımı Qırımğa? Babam Qırımğa qaytıp olmadı, anam qayttı. Bu köy içün men çoq küreşler yaptım. Yaş, yaşlığımdan başladım bu Qırım meselesi içün çalışmaya. Taşkentskiy protsess 1968 god, o vaqıtte biz on bir adam bu Qırım içün pek çoq dava ettik. Pek çoq yardım oldu bizim Qırımğa qaytmaya. Bizim sud pek balaban protsess yaptı. E o içün Allağa şükür, biz özü, özü Qırımımızda yaşayıq. Voronnıñ merkezinde böyle eskiden qalğan çeşme tura ve onıñ tarihını şimdi bizge añlatırlar. Я уже пятый год живу, пять лет живу здесь, в Осерезе. Мой, мой дед когда-то был старостой Осереза, а мои предки вышли из этого села, из Ворона. Три года назад, я когда приехала сюда первый раз, здесь была красивая трафаретка, мраморная. Правда, она была расколотая, из кусочков сложена, но там были удивительные слова, которые меня задели. Первая фраза была «лицом к деревне». А дальше было написано, что в 1925 году на средства жителей Ворона был построен этот водопровод. А потом шла арабская вязь, арабская молитва. Говорят, что одна из жительниц этого села выбила эту трафаретку. Кто-то говорит, что она ее реставрирует, кто-то говорит, что она в злобе ее выбила. Но это мог бы быть уникальным памятником регионального значения. Этому памятнику сто лет. И вот так отнеслись небережно нынешние жители Ворона. Душа болит. Er körüşüvde eñ beklenilgen, eñ sevimli daqqası, elbette, bu pilâvnıñ pişirilmesi. Acayip lezzetli bir qoqusı kele. Qızlar da olacaq, yahşı. Qızlar şimdi oğlanlar yerine keçe.